thukmi le a thlummi, Pathian nih a kan dawt tukmi biaknak mi nih an kan hlawt hmanh ah Bawipa nih cun zeitik hmanh ah a kan hlawt lonak kan biaknak hi kan i nunpi ding le kan i lawmhpi ding le kan i hnangampi ding cucu a biapi taktakmi a si. Biaknak nih hin kan nun ah kan nih caan kan chim cun Khrihfa biaknak nih hin kan nun ah hnangampinak taktak, daihnak taktak le chunglei lawmhnak taktak a chuahpi lo ahcun cu kan biakmi cu lunghrinh awk ngaingai a si hnga. Nihin ni ah kan i fian sual lo a si ahcun Jesuh sawm ko hna usih. Kan sining vialte Bawipa chim ko hna usih. Kan harnak vialte si zongah Bawipa lawnglawng nih a kan chan khawhmi le a kan chawn khawhmi a si. Kanmah tein a kal kho lomi kan nun ram hi Bawipa nih a kan pom cawi lo le amah nih a kan kar hlanpi lo ahcun kar khat te hmanh a kar khomi kan um lo ti kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi si. A donghnak lei tiah voikhat cu Catherine Marshall timi hi an pa nih a thih tak i a ngaih a chia tuk te si. Vale nih thih tak cu zeitluk in dah a va har lai cucu kan hngalh dihmi a si. A ngaih a chiat tuk tikah hin nung nai a thimi dirhmun bantukin dirhmun ngei lo bantuk pin a um. A nung ko nain a thimi bantuk pi khan a um ve ti si. Nung na thi kan timi hi khel khat in kan ruah cun ya kan nun ko cun kan thi hnga ti khi ruah awk um hnga nain cucu mifim mi tampi nih an ṭialmi cu kan nun ko bu zongah a thimi bantukin a zen a zeng veimi bantuk kan um caan tampi an um ti si. Cu bantuk cu zeitik ah dah kan um ti sun kan lung a rawh tuk caan le kan ngaih a chiat tuk caan le harsatnak nih a kan den tuk caan ah cucu kan um ṭheo tawn i cu bantuk in Catherine Marshall cu a vapa nih a hun thih tak tikah nungna a thimi bantuk um i a hawinu nih a zoh lengmang i a zaang a fak tuk. Thlarau ram ah hin Bawipa dawtnak a tep taktak cangmi hna nih cun thlarau ram ah zawnruahnak an ngei peng. Ka Pathian nih a kan dawt bantukin a dawtnak hna hi thei ve hna seh ti zawnruahnak an ngei peng. Nahchuahnak le ziarngeihnak an nun ram ah um lo. Zei ruangah an nun ram ah Bawipa nih pei hmunhma a lak cu. Cu bantukin Rebecca Bart timi a hawinu nih a zoh lengmang i a zaang hi a fak tuk i ka mawnu bia pakhat kaan chim lai ee a ti. Keimah zong hi ka nunnak hi ka thinlung tikhor hi a ro bak in a rak ro bal a ti. Ka tuar in mi fahnak nih hin ka thinlung hi a ro tar bak a ro tar i ti zong a put kho ti lo i a hninghno kho ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka dawt tuk i a hun ka hngalh thar ṭhanmi cu zeiruang ah dah na harnak vialte na ka chimh lo ti kha a ka hngalhter tikah Bawipa ka hun chimh tikah ka thinlung a rocarmi, ka thinlung tikhor a romi cu ti a hun put ṭhan i a hninghno ṭhan i nihin ni ah lunglawm tein ka um ṭhan khawhnak a si. Cucaah na harnak vialte Jesuh kan chimh ko la tiah a hun ti tikah cu a hawinu nih cun cuti a si ahcun a ti i cu bantukin a hun ruahnak a pekmi cungah Jesuh an hun chimh tikah cun a nun ah khuaruahhar in thlennak nun a ngei ti kha carelmi nih tampi nan hun hngalhmi chungin hun nolh ṭhan ka duhmi si. Nihin ni ah na thinlung a rocar tukmi, ka thinlung a rocar tukmi kan ram kong a si zongah pumpak kan nun ram zongah mi nih an kan theihpiak lomi fahnak le tuarnak le mitthli tlaknak le hmai thikhal chuahnak ningzahnak vialte hi Jesuh kan chimh lo ahcun kanmah tein kar kan hlang kho lai lo. Kan thin a rit peng lai i kan zaang a dam kho lai lo. Kan retheih ding vialte Bawipa nih a kan theihpiak dih cang caah Bawipa nih a kan dawt khunnak ka hun teh khunnak cu kan har ding vialte a theih tuk cang caah dawh a phiar kan pek cia dih cang cu. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah vawlei cu kaan teipiak cang hna ti zong a kan ti. Nan retheihnak vialte ka sinah rak ṭhum u a kan ti. Ka seinam i bei u a kan tinak hi kanmah seinam in vawlei hi karpi i tim hna hlah usih. Bawipa sawm bu te le kan sining vialte hi Bawipa chim ko hna usih. Cu Bawipa kan chimhmi cu a lak in a kan kirter lai lo. Minung cu caan tampi ah chat la maw tiah ka fak lak in tha dihlak in kan chimh hna man ah an kan ruah piak lo caan le zei an kan rel piak lo caan tam tuk um sihmanhsehlaw Bawipa cu zeitik hmanh ah a kan dep bal lo tu, a kan dawpiktu, kan sining bangin a kan cohlangtu le kan sualnak vialte a kan ngaithiam dihtu, kan sining vialte cungah. a kan daw biktu a sinak kha ruat ṭhan buin hika zawn ah khuaruahhar in Bawipa nih kan nun ram ah rian a ṭuannak dingah hin Mary nih Jesuh a chimh i sinum sinah a chimhmi hna an tuah bantukin kan sining dihlak chim hna usih law Bawipa nih a kan hngalhtermi Cathiang nih a kan hngalhtermi nun in kar kan hlan khawhnak dingah nihin ni thawngṭha nih a kan sawm duhmi si. Kan zapi te caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.